Assalamualaikum guys, this is Apit Trader. Untuk video kali ini aku nak go through dengan korang semua counter YBS, which is counter yang aku entry pada 2 minggu lepas. Okay, untuk counter ni aku rugi dalam RM450, equivalent to more or less 7% lah aku rugi untuk counter ni. Okay, so actually untuk counter ni aku punya initial risk bukan 7%. Okay, tetapi risiko aku sikit je, tapi disebabkan ada slippage, so that's why dia jadi 7% lah. Okay, so and then untuk counter YBS ni there were few mistake yang aku buat untuk counter ni, so kita akan go through jugalah mistake-mistake yang aku buat untuk counter ni. Okay, so without further ado, let's jump to the chart now. Okay, so this is the current chart of YBS. Okay, so kalau korang perasan dekat aku punya KLCE journal ni, aku entry pada 5 April dan aku add position aku lagi pada 6 April lah. Okay, so jom kita tengok apa macam mana aku entry untuk counter ni. Okay, so aku entry pada counter ni pada 5 April, so which is dekat sini. Okay, so sebelum aku entry counter YBS ni, apa yang aku nampak apa yang aku nampak dekat counter YBS ni? Okay, yang pertama aku nampak first kali yang aku nampak adalah kat sini kita berperasan yang counter YBS ni actually dalam keadaan downtrend lah, kat downtrend. So aku nampak yang menarik counter YBS ni adalah aku nampak this is the thing yang aku nampak, which is V-shape V-shape pattern. So kalau korang semua belajar, V-shape pattern ni adalah antara salah satu pattern reversal punya trend kan. So bila aku nampak V-shape ni, aku nampak V-shape ni, so bermaksud counter ni nak buat reverse trend dia daripada downtrend ke uptrend. Okay, this is yang pertama. So tapi untuk ini, this is the bigger picture, but untuk setup untuk counter ni adalah aku nampak dekat sini dia ada macam ranges lah, breakout ranges. Okay, bila dia naik, lepas tu dia buat 1 2 3 candle kecil-kecil kat sini kan. So this is what we call ranges. Dan aku punya trigger adalah bila mana counter YBS ni, okay, counter YBS ni dia breakout this small consolidation. So maksudnya bila mana dia break up from these ranges, aku beli lah. Alright. Okay, so so dekat sini aku rasa okay kat sini. So TP670. Okay, so actually initial risk aku adalah, kalau korang perasan kat sini, initial risk aku adalah 5% saja. Aku entry dekat 605. Okay, so aku punya initial risk apabila dia break up, dia jatuh dekat sini lah, dia jatuh from this trigger candle so this is the trigger candle lah. So this is the trigger candle. So bagi aku point out sikit, this is the trigger candle. Okay, so actually bila mana aku entry counter ni, aku tahu counter ni sebenarnya dia punya setup is not a 5-star setup lah. So this is actually only 3-star setup. Ada satu setup which is tak banyak confluence dalam setup ni. So that's why kalau korang perasan dekat KLCE journal, aku entry hanya dalam 3,000 kan, RM2,700 saja, which is equivalent to 0.5R aku. Okay, 0.5R aku. So bila mana aku entry dekat 605, actually pada hari tersebut aku dah untung dalam berapa persen lah. Okay, so bagi aku sendiri, bila mana aku entry counter YBS ni dan pada petangnya dia naik, okay, dia naik dan aku dah profit, bagi aku that's a good trade lah. That's a good trade. So there is a high possibility yang counter ni aku boleh close counter ni dengan profit lah. Tapi itu just probability. We still don't know kita still tak tahu adakah kita akan untung atau rugi. Okay, so bila mana aku entry counter ni dekat 605, so aku punya target sangat simple. Aku just nak dapat 2R je, which is aku entry dekat 605, aku nak jual dekat resistance paling dekat kat sini, which is dekat sini lah, dekat 670. Okay, 670 lah, 670 dan 60 dekat area di sini lah. Aku nak exit, which is dekat rem merah ni kan. So this is aku punya aim. Aku nak buat profit 2R saja. Okay, 2R saja. Okay, so the next day dia punya counter turun. I mean dia punya candle jatuh. Okay, this is the mistake yang aku buat lah, which is aku tambah lagi position aku.
So kalau kau perasan kat sini, 5 April aku masuk 2,700. 6 April aku masuk lagi 3,200, which is sekarang ni daripada risiko aku jadi 0.5R, risiko aku sekarang ni jadi 1R. Okay. Dan bagi aku this is the mistake yang aku buat lah. Supposingly aku tak add aku punya position. So benda ni sebenarnya emosi lah, emosi. Sepatutnya aku just keep holding my position with 0.5R, tetapi aku tak dapat kawal emosi aku, then aku tambah lagi 3,200 kan, tambah lagi. So this is one of the thing yang aku belajar. Stick your, sebab apa kita tak boleh add position untuk counter ni? Sebab ada satu setup saja, which is breakout range saja dekat sini kan. So bila ada breakout range saja, satu setup saja, tak ada confluence setup, so sepatutnya kita sepatutnya stick kita punya rules. Bila mana counter ni hanya 3 star setup, kita tak sepatutnya risk more than 1R. I mean, kita tak sepatutnya risk 1R, kita sepatutnya risk hanya 0.5R. Okay, so that is the first mistake yang aku buat lah. Dan untuk yang mistake yang kedua, actually it is not mistake, is unfortunate lah, unfortunate things happen. Sebab untuk counter ni aku dah letak stop loss aku siap lah. Aku buat hard stop loss, okay, dekat which is dekat sini lah, dekat 575 aku dah buat hard stop loss. Tapi malangnya dia tak hit stop loss aku. Okay, so which is pada hari 11 April kan. Yep, 11 April aku exit dekat candle besar ni, dia tak hit stop loss aku. So untuk pengetahuan korang, even though korang buat hard stop loss kan, there are sometimes, kadang-kadang benda ni jarang berlaku, kadang-kadang korang punya hard stop loss tak kena, tak hit. One of the reason adalah sebab apa? Sebab Q nipis, and then bila mana panic sell berlaku, dia akan terus, dia tak hit kita punya order. Okay, so disebabkan itulah sepatutnya daripada aku punya initial risk aku 5%. Okay, aku jual kat mana? Aku jual dekat 565 lah. 565. Sepatutnya aku jual kat 575 tau, tapi aku jual dekat, aku 2 bit aku stipage lah. So aku jual dekat 57. Aku jual dekat 575. Okay. Okay, so instead of aku keluar dekat 575, aku keluar dekat 565, which is daripada risk 5%, aku slippage 2 bit, so risk aku punya kerugian jadi 6.61%. So benda ni actually this is first time berlaku dekat aku. So tak apalah, buat macam mana kan. Sometimes kita tak boleh predict apa yang berlaku dekat kita punya trade. Okay, so that's pretty much of it lah guys untuk counter YBS ni. Okay, so sekarang ni kalau tengok counter YBS ni dia jatuh lah, dia jatuh lagi banyak lah. Okay, so ingatlah dua benda yang aku belajar untuk counter ni adalah, yang pertama, jangan add position dekat setup yang hanya 3 star setup. Okay, itu yang pertama. Dan yang kedua, korang kena prepare terhadap benda yang korang tak pernah hadap sebelum ni. Maksudnya bagi aku sekarang ni, maksudnya untuk trade kali ni kan, aku hard stop aku tak hit kan. So this is my first time jadi macam ni. So korang pun semua kena ready, sebab dalam trading ni akan banyak benda-benda yang tak unexpected akan berlaku. So korang kena ready physically dan mentally lah. So actually masa kena slippage ni, aku down lah, sedikit down. Sebab bagi aku dah buat hard stop loss, and then tiba-tiba slippage. So benda semua ni akan menguji kita punya emosi semua. So nak jadi super trader, korang kena apa? Korang kena be ready about this thing, this unexpected thing. So jalan terus je, tak apa. Benda ni dah jadi, ambil sebagai pengajaran dan just jalan terus. Okay, so I hope you guys enjoy this video, dan thank you so much for watching. See you guys in the next video. Assalamualaikum.